Yang ketiga, Islam menggalakkan kita sifat belah kasihan dan rahmat terhadap makhluk Allah. Pengajaran yang keempat, hadis ini memberi amaran dan peringatan yang menggerungkan mengenai sifat keras hati dan beku mata sehingga tiada rasa kasihan belas kepada makhluk Allah dan payah menangis. Kalau kita ni payah menangis sahabat sekalian, tengok ada kematian depan mata. Kita dengar orang soleh kematian semalam, iaitu kematian Ustaz Fadli Yusof. Saya pun tak pernah jumpa, tapi saya pernah tahu tentang kebaikannya. Bila baca kematian dia, tengok video yang anak dia buat dan sebagainya, menitis air mata, menangis. Kemudian saya terus cakap dengan suami, bang, ini contoh orang yang ikhlas bang. Kita ni ikhlas ke tak berdakwah? Kita ni ikhlas tak berjuang bang? Muhasabah sebab tengok kebaikan arwah ni. Masya Allah, Allahu Akbar. Jadi kalau kita ni tak menangis, contohkan bimbang. Kalau ada benda musibah, benda buruk berlaku, tak menangis, minta dengan Allah. Ya Allah, lembutkanlah hatiku ya Allah. Berikanlah kepadaku kedua mata yang menangis kerana-Mu ya Allah. Kerana di sana ada hadis Nabi SAW. Sesungguhnya dua mata yang menangis kerana Allah akan diharamkan neraka. Dua mata yang menangis kerana Allah akan diharamkan neraka. Subhanallah. Yang kelima, diharuskan menangis atas kematian seseorang dengan syarat tidak meratap, tidak meraung-raung. Menangis itu satu bentuk rahmat Allah, satu bentuk bukti ataupun ciri-ciri orang yang lembut hatinya kerana Allah, yang mana Allah berikan sifat rahmat. Yang keenam, kita dituntut supaya menghiburkan orang yang ditimpa musibah dengan sesuatu yang dapat meringankan deritanya disebabkan oleh musibah tersebut. Mungkin dengan kehadiran kita kan boleh menguatkan hati orang yang sedang sedih. Bukan hanya dengan kematian. Kan kita dengar ada orang ditimpa musibah, sakit ke apa, dengan kehadiran kita tu boleh menguatkan. Belum cakap apa-apa, kalau kita mampu hadir dan kita tahu kehadiran kita menguatkan orang tersebut, kan dengar cerita berita sekian-sekian, maka sangat dituntut. Yang ketujuh, hadis ini terdapat bimbingan dan 7 ajar mengenai adab mengucap takziah, iaitu dengan meminta orang ditimpa musibah agar bersabar dan untuk mencari redha Allah dan menghadapi musibah. Hadis ini menjelaskan sifat rahmat dan belas kasihan Nabi. Rahmat Allah melimpah ke atas hamba-hambanya dengan sebab mereka saling mengasihi sesama mereka. Sahabat sekalian, Nabi mengingatkan apa? Bahawa semuanya milik Allah dan Allah berhak untuk mengambilnya semula. Jadi bila Allah ambil sesuatu daripada kita, sama ada harta kita, sama ada orang kita sayang, kita mohon Allah redha dengan apa yang Allah telah ambil. Sebab contoh Allah ambil anak kita meninggal dunia. Mohon Allah redha sebab anak itu akan menjadi saksi kita di mahsyar kelak. Adakah kita menjalankan tanggungjawab yang baik, yang terbaik, yang baik kepada anak, ataupun kita mengabaikan anak itu sepanjang hidupnya. Sebab itu bila Allah mengambil sesuatu daripada kita, memang kita akan sedih dan duka cita. Tetapi yang paling utama Nabi pesan sabar dan juga mohon redha Allah. Mudah-mudahan Allah redha. Sebab apa? Segala pinjaman yang Allah berikan pada kita akan dihisap. Akan dinilai oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Kalau Allah ambil rumah kita, kalau Allah ambil suami kita, Allah ambil isteri kita, Allah ambil ibu ayah kita, kita mohon ya Allah, moga Allah redha. Mohon Allah redha. Memang sedih, tetapi kita akan ditanya dengan apa yang Allah pernah berikan kepada kita tersebut. Adakah kita buat? Adakah kita jalankan amanah? Adakah kita jaga betul-betul? Ya Allah, mohon ya Allah, anak yang Engkau ambil ini Engkau redha ya Allah. Tak ada apa yang pernah aku lakukan. Maafkan kesalahanku terhadap anakku ini ya Allah. Aku tak sempat nak didik dia betul-betul ya Allah. Mohon ya Allah, pinjaman yang Engkau berikan ini Engkau redha ya Allah. Subhanallah, mudah-mudahan dengan itu daripada kita duk rasa sedih yang berlebihan kehilangan, kita lebih datangkan keinsafan dan muhasabah diri yang menguatkan untuk kita berdoa. Sebab Nabi sebut apa? Bersabarlah dan mohonlah keredaan Allah Subhanahu Wa Taala. Dan bila kita sabar, kita pun dapat redha Allah. Kelebihan orang yang diambil sesuatu daripadanya, itu waktunya untuk dapat redha Allah, sebagaimana hadis Nabi SAW. Sesungguhnya apabila seseorang itu ditimpa musibah dan lalu dia sabar dan dia redha, maka Allah akan berikan redanya. Dan jika ia marah-marah, dia memberontak dengan ujian Allah tersebut, maka dia juga dapat kemarahan Allah. Jadi bila kita dah diuji, itu waktunya peluang kita untuk dapat redha Allah. Alhamdulillah muslimin muslimat sekalian.